Oke guys, kita singgah di So'pon ini. Beli dapat ori ini guys. Ikannya kita sudah beli tadi. Jadi sekarang beli dapat ori. 40 meter. Posisi. Male, male. Ini dia lupa turun sini lah. Ya. Oke guys, salam sejahtera untuk kita semua. Saya orang Kantengnya Rantelemo, berada di Lembang Kapolang ini guys. Tepatnya di Kani ya. Iya, bersama Indo ini guys. Sehat-sehat selalu ya Indo. Oke, hari ini kita rencana ke objek wisata Sarambu, Sarambu Erong ya. Karra. Sarambu Erong Karra. Jadi silakan teman-teman datang di sini, karena kita tahu bahwa Sarambu Erong to Karra dari sini 500 meter jaraknya. Jadi silakan guys jalan-jalan ke sini melihat objek wisata air terjun Sarambu Erong Karra. Ambil lang-lang anu, salang-langan. Ya, we, kita nganisan di, ya, na tu tanganisan tindi na no kamu sudah pia. Bapano kasi anak ko to. Wena tu tanganisan tindi na, ya, na, na. Indo. Makamulin dumali. Cep, weh. Cep, na bisa diala to. Ayo. Posisi ju. Oh, milong di jiro. Milong di jiro. Makamo. Makamo. Indo. Buami ko na dako to. Ya, oke guys, selamat siang. Saya orang Kantengnya Rantelemo berada di objek wisata Sarambu Erong, Sarambu Erong Karra, tepatnya di Lembang Kapolang guys, Kecamatan Denpina ya, to Kabupaten Toraja Utara. Oke guys, di sini mantap sekali, air terjunnya masih alami guys. Ya, kita datang di sini explore sambil bakar-bakar ikan ya, dengan teman saya Wandris ini guys ya. Windra. Windra. Dan yang di depan kita ini guys, ya itu batu, batu siapa lagi? Batu Nek Sapan, ya. Ini guys. Ya, ini merupakan legenda di sini guys, bahwa batu ini, apa namanya? Konon dahulu adalah manusia yang menjadi batu guys. Ya. Tepat di bawah air terjun Sarambu Erong guys. Wuh. Oke, guys. Oke, guys. Oke, hoi. Air terjun apa ini lagi? Erong. Anu, Sarambu. Sarambu Erong ya, di Karra. Di Karra. Inde tu mai dio namanya elo. Inde tu mai dio tu mai na, ya tau. Inde lo tu tondok lo, tu ya tu tani tu ni, tu bani tu tani ni. Iya. Oh, ya dia dio lo, mai tu mai na kena lo. Bujang bisa liung mo. Ini na masapi yang titik ini. Mbak yang dia, mbak. Ini na itu yang. Na alam tu salu te. Dia apa? Jo jo pinde piti jo. Inde piti jo namanya didorong di buta jo. Di bawah ini piti lako. Nah, alam tu dia. Apa tu ya? Kurra le. Bambalu. Nah, una atau bambalu aku. Nah, alam inde buda bambalu inde dah. Puntu karua, len lui. Persawahan. Apa itu? Ini. Iki malah nunggu kita ni camberan. Mbak kita ni cake. Lan anu aku. Lan mo anu, lakarra. Lakarra aku. Ini, ya Pak, saya tidak tambah ini. Uman na tolo makempoi pari tolo. Ma di nakom toto na kan de indan jelas itu. Kita nggak kita. Kasi di narang si kasi di re. Muci mujungo. Ije mi tukar aja mo. Ije mi tukar ya. Karra na kairong ya cina ka. Oh, sarambu domi. Oto inde cedoe. Di foto romo ni sarambu. Mak, marong masyarakat. Marong masyarakat cedong to. Lel aku. Cedong. Menipan itu. Kamera lu. Kamera lu. Ini sudah, guys, tempat erongnya, tapi ini, guys. Iya. Soalnya tidak ada akses ke atas, guys, jadi kita cuma lihat lewat drone saja. Iya, oke, guys. Ya, di sini, guys, banyak sekali tengkoraknya, guys, ya. Ya, ini sudah, makanya dibilang erong, ai, sarambu, sarambu erong Karra, ya. Udah anu jomi kua. Yo. Max altitude reached. Max altitude reached. Mister Labu bakar-bakar ikan. Bakar-bakar itu kan nggak ada. Kita lagi bakar-bakar ubi, ubi dari sawah ini, guys. Ya. Mantap ini, guys. Ada ikannya. Max altitude reached. Apa na pangala, pangala. Pembilang-ulang ambil no, pembilang. Point updated. ke jo-joko sido' to. 10 meter lako la, mello mina tu sangku to. Udah mi. Yakin na, tena bisa mae lako te uturan to le. Bisa. Nala sau tu palandong tu salu sau tu, pakkalandong tu salu sau. Tu salu sau. Iyo. Nala narak lalliku nina to. Sekarang dong, aku pasang kita tuh. Sekarang itu tarik itu. Apa na kuat, kuat dia lagi, na da na kuat itu. Oke. Dia, dia, dia. Hei, lagi. Sudah masak kah ubinya, guys? Ya. Udah mi. Iya. Ya, ini ubi, guys, ubi. Kita bakar ubi ini. Ubi dari sawah ini, guys, dari kolam. Oh iya, iya, alias lele dumbo, guys. Iya. Oh. Sudah masak, guys. Sudah masak ini. 20 meter lako la, nalalui tu salu palandong kita. Gitu, gitu. Nah, lako 1 meter, 10 meter, 20 meter la, nalalui tu salu kita. Turun. Turun. Iya, itu palandong, itu salu, itu nala, itu. Oke, turun sudah mito na mane. Makan, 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 makan. Aku juga.